Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah bertemu lagi ya. Ibu buka dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Pagi, Bu. Apa kabar hari ini? Alhamdulillah, luar biasa. Allahu Akbar. Oke, ulangi. Apa kabar hari ini? Alhamdulillah, luar biasa. Allahu Akbar. Oke, semangat ya. Nah, untuk hari ini materi kita adalah tentang rambu-rambu lalu lintas. Kenapa sih kok kita harus mempelajari apa itu rambu-rambu lalu lintas? Karena ketika kita berkendara atau sedang di jalan mengetahui bahwa di situ ada tanda-tanda peringatan. Nah, sebelum ke materi, biar semangat Ibu mau ngasih ice breaking dulu. Ibu pengen tahu fokus nggak sih mau belajar hari ini? Siap? Siap? Semuanya tepuk-tepuk. Ya, ingat, hadap Ibu semua. Ya, ketika Ibu memberi instruksi tepuk 1 dari kanan, ya, tepuk 2, tepuk 3, tengah, ya, tepuk 4 berarti 22, tepuk 5, paham? Coba, yuk, pelan-pelan diikuti. Tepuk 1, tepuk 2, oh, tepuk 2, tepuk 3, tepuk 4, tepuk 5, tepuk tangan. Oke, yang cepat ya, nanti yang nggak fokus pasti ketinggalan. Siap? Tepuk 1, tepuk 2, tepuk 3, tepuk 4, tepuk ya. Randi belum, masih ada yang salah. Padahal Ibu sengaja disalahkan, tapi dia mengikuti, berarti belum fokus. Yuk, ulangi. Tepuk 2, tepuk 3, tepuk 4, tepuk 5, tepuk tangan. Siap? Belajar? Siap? Semangat? Semangat ya. Nah, di sini karena kita mau belajar tentang rambu-rambu lalu lintas, Ibu sudah siapkan beberapa alat peraga. Ya, nih di sini. Ya, coba. Ibu sudah bagi kelompoknya. Kelompok 1, 2, 3 dan pojok kelompok 4. Coba per kelompok pegang semua alat peraganya. Ya. Sudah dipegang? Ya. Nah, ini nanti kita harus tahu kenapa sih kok ada rambu-rambu lalu lintas seperti ini. Itu fungsinya harus tahu. Jangan cuma sekedar lihat gambarnya tapi nggak tahu maksudnya. Nah, sekarang taruh bawah dulu. Ya. Coba dilihat materinya yang sudah Ibu bagi, dibaca ya. Yang pertama, apa sih peraturan lalu lintas itu? Peraturan lalu lintas adalah apa? Serangkaian aturan Dan tata cara dan tata cara yang dibuat perilaku mengatur penggunaan jalan raya seperti Ya. mengemudi kendaraan bermotor, Terus? kendaraan bermobil, berjalan kaki, dan mengendarai sepeda. Nah, sip. Jadi peraturan lalu lintas itu serangkaian aturan atau tata cara untuk mengatur pengguna jalan agar bisa tertib. Apa tertib? Tidak melanggar aturan. Itu peraturan lalu lintas. Coba diulangi, dibaca.
jalan raya seperti pengemudi kendaraan motor, kendaraan mobil, pejalan kaki, dan pengendara sepeda. Oke, pintar. Itulah yang dimaksud dengan peraturan lalu lintas. Sekarang tujuannya apa kok kita harus mematuhi peraturan lalu lintas? Agar kita bisa selamat ketika berada di perjalanan, mengurangi resiko terjadi kecelakaan. Nah, sekarang kita ke intinya. Nah, ini sekarang coba fokus ke alat peraganya masing-masing. Ya, yang pertama yang mau Ibu kasih lihat, coba diangkat. Apa ini? Yang seperti ini, yang gambar ini. Ini. Yang ada merah, kuning, hijau, diangkat semua. Apa ini namanya? Nah, ini namanya rambu lampu lalu lintas. Ada 3 warna, ada merah, kuning, hijau. Nah, ini tandanya apa ini kalau kita ketemu seperti ini di jalan? Nah, ketika kita ketemu ya dengan lampu-rambu lalu lintas, kita harus berhenti. Ya, ketika merah, ya berarti harus memberhentikan kendaraan. Ketika kuning, siap untuk berjalan. Ketika hijau, baru boleh berjalan. Coba kalau nggak ada lampu merah, pasti kendaraan saling bertabrakan. Ya apa enggak? Ya. Jadi warna merah tadi untuk apa? Berhenti. Kalau yang kuning, siap. Kalau yang hijau, boleh berjalan. Oke, pintar. Sekarang coba kalau Ibu pegang yang ada tanda S dicoret. Ayo, kasih lihat yang mana? S dicoret. Yang mana? Ketemu? Coba. Ketemu, angkat. Apa ini hurufnya? S dicoret. Ini artinya stop. Stop apa stop? Berhenti. Berarti ketika ada tanda seperti ini kita harus berhenti di sekitar area tersebut. Tidak boleh diterobos. Ya, coba kalau Ibu pegang ini P dicoret. Coba kasih lihat. Apa ini P? P ini lambang untuk parkir. Tetapi kalau ada P dicoret berarti ini dilarang untuk parkir. Artinya kita tidak boleh berhenti ketika di area P dicoret. Tidak boleh. Nah, sekarang coba diangkat tanda seperti plus. Ini artinya ada sebuah persimpangan jalan atau kita sering sebut dengan perempatan. Kita harus berhati-hati atau mengurangi kecepatan karena mendekati sebuah persimpangan. Terus yang terakhir coba dilihat. Ya, kayak ada tanda strip. Nah, ini apa namanya? Ini artinya kita dilarang masuk. Mau kendaraan bermotor, mobil, sepeda, dan lainnya tidak boleh masuk di area sekitar yang berrambu tanda strip seperti ini. Ya, paham? Nah, kita sudah belajar beberapa rambu. Sekarang tugasnya Ibu pengen setiap kelompok harus memberikan tanggapan atau pendapat. Ya, tadi kan sudah dibagi nih kelompok 1, 2, 3, 4. Nah, untuk kelompok 1 nanti tolong dengarkan yang kelompok 1 ya. Nanti tolong berikan pendapatnya mengenai rambu S disilang. Ya, nanti salah satu maju terus yang satu bawa alat peraganya. Maksudnya apa? Tanda S disilang itu maksudnya apa? Berdasarkan hasil diskusi. Ayo coba sekarang berdiskusi. Sekarang yang kelompok 2, Ibu kasih tugas ya, coba nanti berdiskusi mengenai nah nih P disilang.
Ya, sudah paham? Ya, jadi nanti harus memberi alasan kenapa sih rambu ini ada, untuk apa, maksudnya apa. Nanti diskusi. Yuk, coba sekarang langsung diskusi. Ya, terus yang kelompok 4, nih, yang tanda plus. Nih, yang persimpangan. Nanti diskusi kelompok, coba maksudnya tanda persimpangan itu apa? Siap? Paham? Sudah berani presentasi? Sudah dikasih pertanyaan. Ya, nanti langsung dijawab. Maksudnya apa? Tadi kan udah dibagi. Siapa yang mau maju duluan? Oke, kelompok 1 menjelaskan tentang, ayo yang kelompok 1 pegang apa tadi? Nah, Putri maju sini sambil pegang rambunya biar paham. Ayo dibaca, apa itu maksudnya S disilang? Apa yang harus dilakukan menemui rambu S dicoret? Ayah, apa yang harus dilakukan menurut kelompok 1? Jawabannya apa? Menurut kelompok kami, ketika di jalan bertemu dengan rambu S dicoret, maka rambu itu memberitahu pengguna jalan bahwa mereka dilarang untuk menghentikan kendaraannya. Kita harus berhenti untuk menghindari resiko kecelakaan. Oke, berarti kita harus berhenti untuk mengurangi resiko kecelakaan. Kelompok 1. Yo, sekarang kelompok berapa yang mau maju duluan? Oke, 2 pintar. Oke, silahkan duduk kelompok 1. Ayo, kelompok 3, kelompok 4, ayo berdiskusi. Jelaskan menurut kelompok 2 apa yang akan Anda lakukan jika dalam perjalanan menemui rambu P dicoret. Apa coba? Kenapa ibu P dicoret itu maksudnya? Menurut kelompok 2 ketika menemui rambu P dicoret, kendaraan di tempat tersebut tidak boleh berhenti. Tidak boleh berhenti atau dilarang parkir. Kan P? Ya toh? Ya, oke. Beri tepuk tangan buat kelompok 2. Sekarang kelompok 3. Siapa yang mau maju? Yusna sama Neha. Ayo maju. Apa hasil diskusinya ketika bertemu dengan rambu bertanda strip? Apa? Ayo. Menurut kelompok 3 apa yang harus dilakukan ketika menemui rambu lalu lintas strip? Menurut kelompok 3 apabila di jalan menemui rambu lalu lintas yang bertanda strip, maka kita tidak diperbolehkan untuk memasuki area larangan tersebut. Rambu ini sebagai larangan masuk bagi kendaraan bermotor dan tidak bermotor. Oke, pintar, lengkap. Beri tepuk tangan buat kelompok 3. Kelompok 4, ayo. Ayo. Sama Putra, maju. Putra pegang rambunya. Ayo. Ayo, dibacakan hasil diskusi kelompok 4. Apa diskusinya, hasilnya? Menurut kelompok 4 apa yang harus dilakukan ketika menemui rambu lalu lintas berbentuk plus? Apa? Menurut kelompok 4 ketika di jalan menemui tanda plus, berarti itu adalah tanda persimpangan 4. Dan pengendara diharapkan memperlambat maju kendaraan agar mengurangi resiko kecelakaan. Ya, pintar, semua lengkap. Oke, tepuk tangan. Yuk. Ya, sekarang semua sudah menyimpulkan hasil diskusinya. Ya, dari sini ada pertanyaan atau tidak? Paham? Jadi nanti ketika di jalan ketemu simbol rambu lalu lintas harus tahu maksudnya. Nah, untuk hari ini Ibu cukupkan ya. Sampai bertemu di pertemuan selanjutnya. Ibu akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.